Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ado ti matrabaho inton pigat, ngam di mo ten sumrek ni Ramon. Wan ngarod bas, hapay, ada ka din ti sabali at trabaho na, tasan mo ten ngam umay, kat adapay ti advance na kanyag asaan na anay karo. Busy ang amin dayjay, boss. Nangluna itata pa nagkakampanya. Ha? Sana bali, mapanak ajay bala denton balem. Inakman damagan no, makaumay inton bigat, boss. Wan man garon, ano samti mapan tanay, da masango. Ibagam ken kuana, ngagbuhos kayo iti bim inton bigat. Karnas ken nga adu kayo. Wan, boss. Kan mo isa, ipalagip ko ken kuana ti utang na kanyak. Tama nga no, nalipatan na kinden na. Sigamin ka pare. Wan pale, imaya kon ata, sana kami ten amaulay nga umay ijay site. Ha? Kahit anya ngay, makitrabaho ka kalin inton bigat. Ay, saan pa pare? At ang kami tinapatiga pag namin ni Sir Bobs inton bigat. Ha? Amumutin pare, panagkakampanya ita. Iso anas kan akanayon nakakadwalay jay. Isimani ko naman George. Kasano ngayon di trabaho tayo pale. Kahit awan mi sa bali amayaban mi. Ken baysa, nakuna ti aking balakan yak nga, adapay kanuti saan mo ana ekalong advance mo. Po, unay na ya. Manulaang mo daya pare. 1.5. Unay na ya. Anya? Kunam mo lang saan ko bayadan daya. Ibang ko na pare ha. Bayadak daya. Ang mga no isulakit din ti saan na apakaturturugan ay nawaw. Anya? Sino yung mga kwa kasarsarita mitay lakay? Ni Lloyd man. Ha? Taapay. Kanya tiyo may naimbaga? Imbaga na nga rot ang mapahanak ka nagtrabaho dyan sa inton bigat. Nambarak ngay mo't amapan. Ha? Mapahanak latan ijayan ni Sir Bobs. At least, dakdakkel nga amang tiitid na kanya. Ngam ti sweldok kinila kay Ponsyo. Ay wala. Ingkalatan ka ni Sir Bobs. Dakdakkel tiitid na kin ka. Kadwaom lang ang mapanagkampanya iti naldaw. Ay wala. Isong ano adda itid na kanya akwarta inton bigat. Mapan ko bayadan ti utang ko kinila kay Ponsyo. Anya? Larigat man. No mabangut iti rabiin o saan na ama iturturugan ti utang ko kengwana. Makabasbaso tulakit dia di na oras. Ay nawaw. Nagalas mo ten ti ugali na tayo Ramon. Wan nga tata. Idi umut-utang kanya kiti kwarta. Nagsingpat. Ita ngay bagbagak ng may trabaho. Kastakid din ti bagbagala. No siya, nailwama ko ni takas diyang ugali na, boss. Ha? No adra kwarta na, alastog na amin alastog. Ulay putin ta. Numalpas to ti panagkakampanya, aksapol to na dyan ti trabaho. Nagalas mo ten ti ugali na. Itala nga adda kwarta na dahi jay. Apay, agnanayon ay nga ikan dya tao nga ikam kampanya na. Ay nawaw, kunak manen. Ay na bakit? Oray saan ka na ama pa nagtrabaho inton bigat? Ah, taapay. Naku na ngamin ni Sir Bobs kanya, nga ibagak kanukeng ka. Ano kayat mo? Umay kamot ka na kami inton bigat. Ha? Tada tayo timapan mga kampanya ken kuana iti barangay nagsuswan. Kasta ka dila kay? Ay, kuwan mayatak iti dayta nga imbagam. Ay na, kamaudyanan na nalaklakamat lang ti trabaho. Ay wala bagay.
Saan kan amapan makisik kay taltalon? Gumisit ka lang ijay. Bayam dalinda kin bakit usang amapan. Sana bali, ta naglalaan kin nagingisi da. Isuda ti may bagay siya kapudutan. Gusto kay tinay nga imbagam lakay. Pudno mga may pag. Iso ngayon tumbigat. Masapa ka amapan ija ayan dalinda. Ta ibagam kin kuha na asaan kan ang makitrabaho kadakwada, way. Uwin lakay, matungpal. Ay, pasensyakan, kumare. Sanak ngamin ang makaumay ita. Ah? Apa niya kumare? Mapan kami ngamin ijayan ni Sir Bobs. Kadwaak nila kay ko. Mapan kami kano ang kampanya. Kasta ka di? Ay katuan anya ngay nga road. Ala, kat anusan nyo pa ilang kanina na usang tiagsaka na kayo laang. Ha? Uray sublik to'y tangdan ko nga inted mo, mare. Ang mga numumay pada kan tukit di kanila kay Punsyo, asaan na may turturugan ti inutang nila kay kukankwana. Ni, anya ka din day tangay bagbagam mare. Ay ipagpakaunak lang, mare. Amok nga min ti ugalim no maminsan kahit. Nang runa no may papan iti kwarta. Anya? Isu nga awata mo day to'y, mare. Isubli kong ti kwartam. Kukwayo laang tagsik ka. Ang kampanya aklatan sa anak pa'y amabannog. Puunay nga ugali ni Nelia. Un nga rod nana. Oray adda ko mati sa bali apakitang danan na. Wano anya dita apagtaudan ti income. Saan ko maakasta ti baganakan ka? Un nga rod nana. Kasla saan ngagpampanunot? Saan akasla? Talaga kat asan ngagpampanunot Ha? Nasayat ko mga road. No masigurado na ang mga bakjay tao nga ikamkampanya na, tapno masigurado nga addanto ti ited na kadakwada nga agasawa trabaho da. Kumaana na. Ay, nagalas at talaga ti ugali da nga agasawa. Ay, nako. Naklakit din no asino ti masabat ko kasla subsubra ti puor kaput kinangisit nan. Sikaw magayam ko, maray. Anya? Sobra mo dit ang kinangisit mo. Ay, naguyaw kamutan, kumare. Ay, saan kamot nga uyawan, kumare? Ibagbagak lang tipod no. Saan aya? Anya? Ay, naimbag lang. Ta saan akong nga agsiksik ka, akaskan ka. Tano agsiksik ka akpay lang siguro aging gaita. Malamang sa malamang, kastamat ti kangisit ka. Alamare, no awanen tinasaya at nga ibagam, ingkan iti papanam. Saan akasta nga aguy-uyaw ka abigbigat? Ay, uwan ko, mare. Inakon at talaga tagur-uray ni Sir Bobs. Mapan kami manan agkampanya. Oh, apay akas na tilang amlakay. Kasla na o nagtipampanunutang Saan man? Pampanunutak lang amin. Akas lang napigpig sa ti manok na ijibangir. Ngam ti kamkampanya tayo. Pag ko naamat? Di mo ayaman law. Nga amin apapanan tayo. Kat saan na tayo nga ikan kano. Natimtimbang kalakwada ti kalaban ni Sir Bobs. Panagkunamlaang day talakay. Manghabak ni Sir Bobs kunak tumat. Ay, sapay la ko mga rod takasta. Sapay la ko ma. Wen ka di lakay. Uray pupuutam to. Agpukaw kanto iti ay nawaw. Gaputa isunto ti mga bak. Ha? Ket no mapasamak day ta, maikantan to iti trabaho ta. Agnanayon ton asaan ta nga agtrabaho iti kapudutan. Di mo pa'y laki ni Bob ti awanan ba tapno agnakam. May amon nana. No siyak lang tinangibagaan na iti kasta. Pinagsasawak oray adda kami iti igit ti kalsada. Wano iti kaadwan ti tattao. Diyak lang amin ugali ti makiap-apa nana. Iso ang nagtaltal na aklatan Sabagay mo't kit di
Makaamun ati panawan kan kwa na. Ay, sapay la kumata saan nanto a pagbabawyan amin ana isawang na kanya. Ay, wala. Sapay la kumangaraw takasta. Pulmado kunaklakid din no asino kan. Siya ka magampali. Aywan pare, relax. Siyak lang dito. Apay, saan na ko na mailasin, gapu itil lang Ha? No kasano nga mintikin na tair ko ide. Ad damanan ating maira kita. Gaputa saan ako ngagtrabaho iti kapudutan. Anya? Kat no mangabak ni Sir Bobs ay nawaw. Talaga a goodbye construction works. Ijay kaminton opisina agtrabaho kini bakit ko kunak to ay nawaw ko na manahin. O na yan. No sakit saan ako na mailasin. Gapu iti kinatair ko. Sika, saan kamutan a mailasin parts? Gapu iti kinangisi mo. Nagguyaw kami ten pale. I'm just telling the truth, pare. Saan ka nga uyawan? Nagturad matan ni Ramon anang ibagakin kay Tikastra. Wan ngalod boss. Talaga asinigurado na ang mga abak di tao nga ikam-kampanya na ya. Ay, una yan. Sapela ko mga lod ata, mga abak nga akpais to. Ay, wala. Tapos Sandra ang nakababain. Tane, ramag ko kat uray ni bakit na, kasta mati pa nagsasauna ka dagiti, sigod apakitang tangdanan na. Anya? Wan, ibang pagana ka no, anak ang isngisitin ni Linda, gapu iti kasisik ka na ijataltalon. Ay nawaw, talaga na dyan nga agasawa. Nagtulad na nga agsasaw iti kakasdya nga. Kunamlan no saan nga subyan ti sigod at trabaho da. Unay saan da subyan? Saan alasayaday dyan nga ibagbagana? Nabayag nga iso ti trabaho da. Ang nagtataudan ti kinkinan da. Ngam ita, kat katawahan dan, gapulaeng tadda ti tao nga ikamkampanyada. Ibagayon tumakadakwada boss. Bali ang nakayo ti ding ganda. Ho! Ho! Awan day toy! Awanin! Ay, una yung tikastoy. Kunaklakit din ng mga abak ni Sir Booms. Saan matgayam? Awan bakit? Napigsa ti kalaban na. Huwan nga ron Ang asim man ti lamang da. Ribo ko naman. Talaga napigsa ti sigot ang mayor. Bakit? Ay, katanyangay nga ron. Aklunan tay latan. Asaan na paya panawin? Andan tulat ta ka di. Sa bagay mo kanya. Ninamnamaklakit din ang mga abak. Kat maikanta iti trabaho. Ngam saan matgayam? Ay, una yan tikastoy. Ano sulat na bakit? Kasi tinakunam. At dantulat ta. Anya ngay pards. Siya ka magamday ta. Ha? Kunaklakid din no ada ka ni dyan munisipyo ang mga opisina. Alado met teta imit mo. Sigamot pare. Amom lang aruden anaabak ti gam kampanyami. Gamakastapay lang ti sa umit. Apay, na-offend ka. Ipagamlayang ata, agbuksang takil din. Una yan. Anya? Makapail na katapnam mo. Hindi madamati pa nagkakampanya. Naglastog kayo nga gastawa. Itatanabak ti tao yo. Kasla kayo pimpiman iti Facebook. Paawa effect kayo met. Ha? Di kayo lamabayin ang mga ipupos nga awaan ta kaninyo. Diyos miyo malimar. Agtrabaho kayo kami. Saan amang namnamalayang iti politika? Mawatam, ha? Pare. Agpupos kayo kanya. Bakit mo nga awan ka rin yun? Mabayan kayo met, Hey, ito lang yun sa amin. Tinta kinapos ko ti lupa yo. Ay, makapaulik at talaga day di Anelia. Ay, nako. Taapay. Agasam man day ti ipopos na iti Facebook, nana. Kurang laangan kat ipakaamunan nga awanan ti kanindang agasawa. Paawa effect. Nana, dilagbain. Ay, adaya nga minti ba inday jay katawan mo. Ay, nawaw ko nakmanan.
Sa bagay mo't ket di Idi pay laeng ket awan babaindan nga agasawa. Apay, awan nga tan ti itadjay income kampanyada day. Awanen asiguro tanaabak mo't nana. Ken maysa, no adda itadday jay, saan nga agpupus Danilia nga agasawa iti nonsense. Ay won ugali da ngamin, ano pa nagkakampanya, katawaan dati nagtrabahuan da. Anya nga ita, sigurado daw unay ang mga bakti manok da. Ang awan mo, isuda ita, tinakababain. Anya, salud-suden nak no adda ti amok apakitang danan? Ay, wen kumakumare, pang-asim meten Apay, saan ka di nagkuri dagiti paawa effect nga ipopusyo kinilakay mo iti Facebook? Anya? Kunak man, no namimpinsan at inalikudamon ti trabaho iti bangkag, kas kadaan niya pa'y anarigat at trabaho. Ha? Kunak lakit din no adakan ijay munisipyo ang mga opisina. Ay, sikakit di mat kumare? Katpud no mat. Nga uray naklakat katawaan idi. Ibagampay asaan na kun amailasin, gapu iti kinangisit ko. Anya? Adal day takada kayo nga agasawa, kumare. Nga no adda ti trabaho napimpintas, saan arumbang akat katawaan tinabayag at trabaho. Nabayag nga isu tinang nanganan nyo. Katawaam kit din, sa ita, sub-subyam matlaang. Anya? Arig na insarwam, ngemkan ka naman ng danga. Kunak man no saan ka nagsuplipay kanyak si Karamon. Tata, kunak man, nadda ka ni munisipyo amang opisina. Awan na tata, adda lang mo ti balay mi. Awan ngamin trabaho kita. Iso ang panunot ko ti umay kada kayo. Abay, awan tinted na trabaho, di napan mo income kampanya idi. Tata, kastaw na lastog mo idi. Anya nga ita. Amom, Ramon, makapailag ka. Makikitak dagiti ipubos mo iti Facebook. Nalabas mo. Kurang laeng kat ibagamon nga awan kanan yun nga agasawa. Apay, saan ka mabain? Ni tatamot. Saan nga minanasaya tayo tang aramid mo, Ramon? Gapulaeng tayo inayabanda kang agkampanya. Tinalikodam kan katawa amon tisigod at trabaho. Sa ita, agsubli-subli ka. Anya? Ay, awan. Saan kan nga waten? Diyak ka ti ugalim. Uray, saan ka kit ngagtrabaho na? Urayam latan nga damaasi iti paawa effect mo. Salbag ka. Ay, nawaw! Di mo katawaan ti sigud at trabaho. Ta mga nusubliam to kat nakababain kalaang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.